Eurovisiooni nädalat! Põhimõtteliselt on asjaolud nüüd niimoodi, et ma korraldan Eurovisiooni finaalipäeval sellist väikest istumist ja ühisvaatamist ja kutsesse ma kirjutasin, et kõigil on kohustuslik tulla kostüümis. Ja et see kostüüm peab olema kas sul lemmik Eurovisiooni esindaja läbi aegade või lihtsalt keegi Eurovisioonilt, kes sulle meeldib, aga mingi Eurovisiooni artisti kostüüm peab seljas olema. Minu plaan on ennast Tommy Cashiks teha ja ma arvasin, et see on hästi lihtne, hästi lihtne lebo, lihtsalt pintsak ja lips ja that's it nagu. See ei ole üldse lihtne. Ma käisin eile 3 kaltsukat ja 1 tavapoe läbi ja ma leidsin endale ainult püksid, mida kanda. Seega minu tänane missioon on minna veel paari kaltsukasse, et leida endale pintsak ja lips või mingi materjal, millest ma saan selle lipsu ise meisterdada. Minu kõige lemmikum sellel aastal on Prantsusmaa ja ma kuulasin seda praegu repeati peal, nagu ma igapäevaselt seda teen. Aga ma vahetasin oma repeati laulu nüüd ikkagi Tommy Cashi Espresso Macchiato vastu. Kuidas ma siis lähen endale Tommy Cashi fitte ostma ja ma ei kuula Espresso Macchiatot, nii need asjad ei käi, nii need asjad ei käi. Peatus number 1. Siin ei ole sinist pintsakut külm. Samas see on päris sinine ju. Mõttekoht korra. See harjuta väga, see on mega cheap. Ma väga lootsin, et ma saan sealt midagi. Seal üks pintsak oli, mis nagu tegelikult sobis. See olid sellised mingid punased nööbidetailid, mis natuke mind häirisid, aga tegelikult see oli nagu ok. Teised olid mulle väiksed, aga ma nüüd lähen vaatan teistesse ka. Ja kui ma mujalt ei leia, siis ma võtan selle, kus olid punased nööbidetailid. Teine kord on Charm. Siin seda lipsu valikut nagu ikka kõvast on, aga sükest punast, lihtsalt punast, 0. Ma ei suuda uskuda, et ma sain kogu fiti 2,10 eest. 2,10 €. Ma jõudsin nüüd koju, ma olen läbi vettinud, sest et ma käisin jalast igal pool. Mul oli vaja samme täis saada. Kuna minul on nagu heledad juuksed, aga Tommy Cashil on pruunid juuksed, siis ma ostsin siukse asja. Coffee Brown Hair Color Shampoo. Issand, see peaks kestma 4-8 pesu. Ma olen nüüd 4-8 pesu brünett. Mis tegelikult on päris hea, sest ma vahepeal päris korralikult mõtlesin selle peale, et on aeg brünetiks tagasi minna. Jumal tänatud, et ei läinud, aga näed, nüüd ma saan seda teha. Katab hästi halle juukseid, on esimene lause siin taga. Ei, kullake, ma ostsin selle lihtsalt selleks, et ennast Tommy Cashiks teha. Kanda toode puhastele ja niisketele juustele. Jäta värv toimimiseks juustele 20 minutit, et saavutada värvi püsivust 4-5 pesuks. Okei, lähme siis pessu. Teeme siis brünetiks ennast. Siit otsa eest ma juba üritasin nühkida, ei tulnud maha. Kõrvad ka, ma loodan, et ma pärast, kui ma pesus nühin, siis see tuleb maha. Kui süvesti siin kaameras näeb teistsugune välja, kui ta mul peeglis nägi. Aga noh, jah, mul see blond nagu piigib läbi siit. Mõtlesin, et ma peaks enne finaali nagu korra veel üle käima selle värviga. Mul veits jäi teda alles. Aga no brünett olen ma siiski, noh. Siit on ta ilus, aga see on ka sellepärast, et mul oli siit välja kasv. Ja ma ei julgenud lasta tal nagu väga kaua tegelikult olla ka, sest et seal oli kirjutatud, et kui on pleegitatud või hallid juukseid, siis nagu tõmba seda mõjuaega vähemaks ja mul on bleached hair ja ma lähen küll nüüd alles nagu üle 6 aja pärast juuksurisse uuesti nagu blondiks tegema, aga ma ikka olin mingi, kui see välja ei tule. Ma saan oma juuksurit siukse peapesu, et ise ka ei usu, aga ma ikkagi pean natukene seda fiksima. Ma küll mässasin nende juuste kuivatamisega no nii kaua ja mu dušikabiin oli ka täiesti pruuni värvi täis, seda ma seal pesin, aga miks mitte nagu kohe ennast täitsa pruuniks teha. Okei. Kas ta nüüd on selline coffee brown, nagu ta ütles seal paki peal, aga ta kindlasti ühtlasem. Annab ju Tommy vibe'i küll. Ma ostsin endale tänaseks Eurovisiooni esimeseks poolfinaaliks sellist uut veganjäätist. Ma olen tahtnud süüa seda, no sellest hetkest saati, kui ma seda poes nägin, aga ma olen hoidnud ennast, et ma söön selle endale sisse, kui on minu pühad, kui on Eurovisioon. Aga ma ei saa seda ju hoida selleks hetkeks, kui Eurovisioon hakkab. Mis siis, kui see halb on? Mis siis, kui see Double Trouble Fudgy Brownie veganjäätis ei ole mu ootustepärane. Ma pean seda praegu teadma. Eurovisioon on püha, ma ei saa pettumusi Eurovisiooni ajal saada. Okei.
Okay. Seda brownie tükki ei paista siin küll kuskilt praegu. No ta on nagu šokolaadijäätis. Andke mulle neid brownie tükke ja võib-olla hinnang muutub, aga hetkel ta on nagu tavaline šokolaadijäätis. See oli 3 euri midagi. See topsike. Tänapäeval, eriti veganjäätist, topsitäit 3 euri eest. Sa ei saa mitte kuskilt. Ma pean mingi hetk ette võtma need kõik maitsed. Mu kõige lemmikum jäätis on Ben & Jerry see vegan. See brownie, chocolate brownie jäätis. See on chocolate fudge brownie. Oh my god, see on nii hea. Ma olen täna kuidagi nii palju toimetanud ja nii palju teinud asju. Et iga kord, kui ma vaatan seda kella, siis ma arvan, et kell on rohkem. Aga see Eurovisioon lihtsalt ei jõua ja ei jõua lähemale. Ma just see kell nagu üldse ei liigu. Muidu kell liigub nii kiiresti. Ja täna, kui on Eurovisioon, tunnid ei saagi läbi. Ühesõnaga, mis ma siin tegema hakkan üldse praegu? Ma ostsin siukse punase särgi. Ma teen sellest ise endale punase lipsu. Ausalt öeldes ma kavatsen seda täiesti wingida. Mul ei ole õrna aimugi, mida ma teen. Ma vaatasin, et selle bluusi laius, kuna ta nagu püsib koos ja on nagu topeltpikkus, siis ta on päris pikk, et ma nagu lihtsalt lõikan riba ja siis lõikan siit lahti ja siis vaatame, kas juba on lips olemas. Okei, nüüd see wingimine järsku enam ei tundu üldse hea mõte nagu. Pluss mu käärid, kõik käärid, mis mul on, lõikavad jube halvasti. Oh no, proovime siis lihtsalt. Ei tule välja, mul see asi ei tule välja, ma arvasin, et see on lihtne. Näete, ma õmblesin siit nagu selle ääre ilusti ära, et ta läheks nagu niimoodi sujuvalt nagu lips ja siis lasen lahti ja ta tõmbab rulli. See on mu lips, siis tahate öelda või? See on mu Tommy Cashi lips või? No mis asja? Tommy Cash blokib mu ära igal pool sellise lipsu peale. Ta käseb selle YouTube'i video maha võtta ja kui ma peaksin oma fitiga mingi TikToki tegema, siis ta käseb need TikTokid ka TikTokil maha võtta. Eks ma siis ostan selle lipsu kuskilt. No ikka on sassis mul siin taga. Äkki on suva. Mul tuli For You page'il praegu ette, et Kai tegi video, kus nad õpetavad Paarapada vastu tantsu. Ja ma tahan seda õppida. Nii et ma nüüd hakkan õppima teiega. Viska Paada vastu, vastu. Onko noppo, släpp all stress idag. Vastu bröder är vi som blöder 100 grader. No, ja. Ma ei saa hakkama sellega nagu. Miks ma üldse seda õppin? Ma pean õppima seda. Nägite seda või? Vaata! Vahi väkki! Teeme toidupoe hauli, sest et ma hakkan kooki küpsetama oma Eurovisiooni peole. Tuhksuhkrut, et kastme peale panna. See kook, mis ma teen, on mokkapalat. See on siuke Soome rahvus magustoit. No mitte rahvus, aga Soomes lihtsalt süüakse seda magustoitu palju. Suhkrut, õli, vaniljasuhkrut, kakaopulbrit. Miks maksis see pea 5 eurot? Mille eest? Õigete mokkapalade peal on alati non-parellid. Muna ma ei pane oma küpsetistesse. Piima panen, aga taimset. Okei, kooki me veel küpsetama ei hakka. Seda teeme hiljem. Meil on vaja siin lipikuid lõigata ja meisterdada. Kõik välja lõigata. Kõik hunnik paberid, mis siin on. Riigilipud vaja välja kiskuda. Pingod vaja välja lõigata. See kõik peab homseks tehtud olema. Homme on finaal. Võtta mingi kausi või midagi ja siis mingi karbi või midagi, vaata, et kuhu sa saad nagu voting pole'i, vaata. Paned läbi sellest slikist. Ja done. Ennustuslipikud done. Ma printisin endale välja siuksed minid erinevate riikide lipud ja muidugi mitu tundi hiljem sain aru, et siin isegi Eesti lipu ei ole. Ma panin Google'isse Eurovision 2025 Final Countries ja kus on Eesti? Miks siin on mingi Küprose lipp? Küpros ei ole finaalis. Ma mõtlesin, et ma korra katsetan koos teiega. Ma lõikasin nagu selle Inglismaa lipu niimoodi välja onja ja siis ma jätsin siia natuke valget. Tahaks neid nagu hambaarkide külge panna ja siis need nagu snäkikesta sisse panna, erinevate riikide lipud. Ja nüüd ma korra katsetan, et kuidas ma seda teen. Kui nunnu. Ma panen seda liimi nüüd siia sellele nagu valgele osale sissepoole. See töötas ja mul ongi väike Inglismaa lipuke. Mida ma siin veel toimetasin, mida ma täiesti unustasin nagu filmida. Ma olin nii süvenenud sellest, sest ta oli tore teha. Ma tegin oma Eurovisiooni bingokaardid niimoodi, et mul oli muidu nagu prinditud täiesti tavalise A4 peale. Aga seda on nagu raske täita ja seda on ebamugav käes hoida, seda on egapuha, sul peab kogu aeg kõva taust olema, et seda täita. Ja ma võtsin nagu paksemat A4 ja siis ma liimisin need siia peale ja nüüd mul on nagu tugevad bingokaardid, mida on väga lebo täita. Kõigil on midagi erinevat peal ka ja siis kõik ise niimoodi valivad, noh, niimoodi üllatusena ja siis täidad seda
seda bingolehte, mis said. Käes on uus päev, käes on Eurovisiooni finaalipäev. Teate, millega ma oma päeva alustasin või? Uskuge või mitte, trennis käisin. Jah, trennis käisin, tõesti käisin, ei pea plaksutama. Ja käisin ka saunas, et ikkagi Eurovisiooni päeval teha paar pastut. Ma nüüd umbes 3 tundi aega, enne kui ma saan check-in'i teha sinna korterisse, mis tähendab ühtlasi seda, et mul on umbes 3 tundi aega, et kooki küpsetada. Võtame see retsepti ette. Me teeme siukseid asju nagu mokkapalad. See on väga popp värk Soomes. See on go-to Soome magustoit, mida sa ise küpsetad. Ja kuna täna on Erika Vikman ja Kai on ka soomlane, siis ilmselgelt me teeme Soome magustoitu. Pluss see glasuur siin peal on kohvist ja see on ju täiesti Tommy Cash. Nii et see on nagu, see toob meie kõik naaberriigid ilusti sinna peole kokku. Ausalt, ma ei ole küpsetanud siin kodus mitte ühtegi korda mingit nagu kooki, mingit asja. Ma isegi ei tea, mis mul asju on, millega küpsetada ja milles küpsetada. Keeda kohvi valmis. Pane ahi 175 peale. Panen ahju 175 peale. Sega suures kausis jahu ja suhkur. Jahu läheb 7,5 detsiliitrit. Ma ei tea, kui suurele satsile me seda kooki teeme. Siin retseptis ma ei tea, kui paljusid inimesi sellega toidetakse. Aga palju on 7,5 detsiliitrit? 450 grammi. 7,5 või? Okei. Kui tark oled, sa tahad ise teha seda kooki. 450 grammi jahu. Tead, see on asi, mida ma Kris poisilt õppisin. Ma olen alati teinud nagu igast toite ja asju nagu täiesti puust enda retsepti järgi. Et retsept on mu silme ees selleks, et mingit nagu suunda anda. Aga Kris poiss räägib, et usalda retsepti ja alati tal tulevad asjad välja, kui ta usaldab retsepti. Nii et ma siis usaldan ka retsepti. Ma ei hakka oma loomingut tegema. Vaadake, see on täiesti jahutäis nagu. Suhkurt läheb 380 grammi. Enamus inimesed, kes seal peal on, loevad oma kaloreid. Kaasa arvatud mina. Aga täna siis ei loe mitte keegi, sest et kooki läheb 380 grammi suhkrut. Õudne. Mul on juba pool pakki, siin on 100. Ma panin praegu 205. Aga Kris poiss räägib, et usalda retsepti. Ma ei hakka oma loomingut tegema. Nüüd see tuleb kokku segada. Näete, koogijahu. Panen kõigepealt kakaopulbrit, mida on 1 detsiliiter. Ma ei tea, palju mul seda siin nüüd on sees. Ma ei saa enam, ma panin valesti kuidagi selle kaalu. 1 supilusika täis küpsetuspulbrit, 1 supilusika täis vaniljasuhkrut, 1 teelusikas soola ja siis segame selle kõik siin kokku. Ma just avastasin, et seda kohvi on vaja siia sisse ka. Ma mõtlesin, et seda kohvi on vaja ainult glasuuriks. Okei, ma panin nüüd kohvi külma. 4 detsiliitrit kaerapiima. Ma panin oma detsiliitri topsi praegu külma. Kohvi on seal sees. Barista kaerapiima. Seda peab siis panema 400. Siis on siia vaja panna 1,5 detsiliitrit õli. Nii, ja võtan oma kohvi külmast. Mina ei tea, kuidas see siia sisse nüüd ära peaks mahtuma, aga me peame riskima sellega. Kui hea see tailas välja näeb. Tõe hetk. Tailas läheb nüüd siia. Ja nüüd ma panen koogiahju ja me näeme teiega siis, kui läheb kaunistamiseks. Minu arust see on väga Eurovisioon, sest see on värviline. Me oleme jõudnud meie Airbnb-sse kohale ja see on nii suur. Vaadake nagu. See on sissepääs. Ma siin kõike ei ole veel uurinudki. Okei, siin on 2 vetsu. 1 vets on siin. Vann ja puha. Siis siin on 1 magamistuba. Siuke väike walk-in closet. See siin on elutuba. Tuled siit. Veel 1 magamistuba. Ja muidugi Paarapada vastu. See koht siin tuleb muidugi ära kaunistada. Ma tellisin endale igast party asju ja ka kuldselt täispuhutavad need õhupallid, et oleks nagu Eurovision kirjas. Aga neil ei tulnud seda kõrt kaasa, millega seda puhuda. Ja ma pean seda veel natuke nuputama, kuidas ma seda teen. Aga need ma saan ju ära panna. Nendega ei tohiks ju probleemi olla. Tähekesed, kooki on küpsetatud, lipud on seal valmis, kui äge. Saime kookerilt pannkuuke nii palju. I love life.
minu Tommy transition algab. Esmalt, kuna tal on selged juuksed, pean juuksed ära selgendama. On juba nii palav. Kuidas ma panen selle? Noh, kuule, see on fine. Natuke kole lipsu selmanud ära. Rootsi just kaotas Eurovisiooni. See tuleb Saku-Suurolist. See läheb sinna riigi. Mida? Aga äkki Šveitsi võidab? Ma andsin nii palju hääli Šveitsile. Peab Austria võitma nüüd ju. Nad ei saa 100 punkti. Võitis. Jumal tänatud! Jumal tänatud! Oh my god! Ma tahaksin teile selle video lõpetuseks teha uuenduse. Nädal peaaegu peale Eurovisiooni. Ja minu kook, mida ma oma kõikidele sõpradele küpsetasin, mäletate? Siin köögis koos küpsetasime. Mitte keegi ei söönud seda kooki. Mul on seda kooki siiamaani järel. Ma olen seda kooki nii kaua söönud. Ma olen pakkunud seda kõigile, kes siin minu kõrval on olnud. Kooki tahad kaasa ka võtta kooki? Ei taha. Ma siis söön ise selle ära. Mul on viimane hiiglaslik tükk seda kooki. Ma siis söön üksinda selle viimase tüki kooki ära. Nagu ma kogu selle koogi olen ära söönud. Üksinda.